Servisu Munisipál Edukasaun Baucau hato'o hotu ona kondisaun eskola aat sira ba Ministériu Edukasaun. Ba STL iha Vila Nova Baucau, Kinta ne'e, Diretór Servisu Munisipál Edukasaun Baucau, Afonso dos Santos da Costa hateten, Servisu Munisipál Edukasaun Baucau liuhusi ekipa iha tinan ne'e halo ona levantamentu dadus ba eskola kondisaun aat ne'ebé eziste iha munisípiu Baucau. No relata ona ba Ministériu Edukasaun atu tau atensaun liuhusi aloka orsamentu hodi halo reabilitasaun. Ninia kondisaun eskola sira, eskola ida be kuaze, ensinu báziku ida be kuaze 100 liu ne'e, ita hato'o ninia kondisaun ne'e. Kondisaun balun ne'e di'ak ona, balun seidauk di'ak, balun di'ak liu, entaun ida-ne'e mak ita relata ba iha ministériu. Ne'e mós ita dadus sira ita entrega hotu ona, hahú husi pré-eskolár, ensinu báziku, ita dadus entrega ona, sira mós tau iha planu, presiza mai atensaun ba husi ministériu. Iha sorin seluk, Diretór Eskola Ensinu Báziku Sentrál Afasá, Agostinho Ximenes hateten, Eskola Ensinu Báziku Sentrál Afasá iha eskola filiál hamutuk hitu, maibé eskola haat daudaun ne'e kondisaun aat. Hitu ne'e eskola haat mak la di'ak liu. Iha eskola EBF Wadapuru, eskola EBF Baguluru, eskola EBF Ihubere, no eskola Welikluru. Ida-ne'e mak kondisaun la di'ak. Kondisaun la di'ak ne'e tanba iha eskola Wadapuru, iha kondisaun, eskola kondisaun aat liu. Diretór eskola ne'e husu Ministériu Edukasaun atu aloka orsamentu tinan 2026 ne'ebé aprova ona, tenke aloka barak liu ba infraestrutura edukasaun. Nune'e estudante sira bele asesu prosesu aprendizajen iha fatin seguru. Tanba daudaun ne'e eskola barak iha remotas, kondisaun aat, no fó ameasa ba estudante sira-nia vida. Maibé obrigadu nafatin utiliza, tanba la iha fatin alternativu ba prosesu aprendizajen. Husi munisípiu Baucau, Tomás Reis, STL News.